magpapapremyo. Ako magpapapremyo. Mamaya na yun sa'yo. Hindi ako kasali. Sige na. Okay, one. Hoy, Lexi, dito ka. Laro kasali ka, dali. Kaya ang $5. Ako, tigtutuan lang. Okay, isa, dalawa, tatlo. Game! Chicken! Jollibee! McDonald's! Chicken! McDonald's! Chicken! Okay, okay. Okay. Kaya na yan. Okay, 1, 2, 3. Kasi namasahan. Si Chancay ka. Okay, 1, 2, 3. Chicken! Jollibee! McDonald's! Chicken! McDonald's! Chicken! McDonald's! Chicken! Jollibee! Okay! Number 3! Takbo ka na! Natalo na ako. Okay! McDonald's! Chicken! McDonald's! Chicken! Jollibee! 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 Huwag ka na mag-protesta. Huwag ka na mag-protesta. Ako nga, nag-post lang ako. Out na eh. Okay! Wala, maglaban daw. Mananalo! Isa lang! Hindi pa ako nakaredy. Huwag ka na mag-protesta. Ako nga, nag-post lang ako eh. Okay, okay. Pagaling na yan, pagaling na. Sayang yung $5 na pamasahe. Bilisan mo, bilisan mo. Okay, Jollibee! Muntikan. Muntikan, muntikan. Ano comment mo si Jollibee? Jollibee! McDonald's! Jollibee! McDonald's! Chicken!